Di Pasawangan kini nyoba denai di rantau urang, apa yang mande di ranah Minang, di pondok tua nande nai tinggalkan, apa yang mande di pondok tua nande nai tinggalkan, tonyo tua koto marapan baru lantai ba pondok tua balantai ipu Paat rumbio sawah nan lawe lasa maksa donyo baru bulan taiba pondok tua balantai ibu Paat rumbio menjulang iyo si gunung gadang lebih tinggi si gunung Tikudo, batin manangi denai di rantau urang, bayang mende hati den taibo makin manangi di rantau urang, tak bayang mande di pondok tua. Balantai ibu Paat rumbio sawah lan lawe lasa maksa donyo baru bulan taiba pondok tua balantai ibu Paat rumbio menjulang iyo si gunung gadang lebih tinggi si gunung Tikudo, batin manangi denai di rantau urang